bae, aku jugo melok samo bae. Berapo kok duit ayu? Eh, dak banyak lah, cuman sakit jugo lah. Namonyo kito parak kan, rumah aku yang belakang tu no. Ya Allah, ketawa. Iyo, itu aku sakit jugo. Hah? Dak ado ini no nyari Iis. Katek jaku wongnyo dak balek. Kami yang wong jauh lagi pacak itu. Dak balek kamu, kamu dak mungkin kamu dak tahu dio Facebook dio lah nyebar, dio lah jadi buronan wong. Iyo, dio. Nah, makonyo kami tu ke sini tu karena memang lah dak katek lagi. Kamu dari mano kamu? Kami ni mahasiswa, jadi jingok-jingok dari ini kan. Dulu tu melok awalnyo dari Facebook, Facebook kayak itu kan. Nah, lah semingguan lah dak katek di rumah. Iyo, nah, jingok Facebook ini lah dak katek lagi, penasaran kan. Emaknyo ado di situ, ayuknyo di situ. Cuman emaknyo lari-lari ke jugo. Dari rumah, uji wong tu kapan nak ngari ke emaknyo tu, emaknyo tu sepincang-pingsan. Pingsan sampe kami, parak pula kami dekat rumah. Ayu berapo ya? Dikit lah pokoknyo, dak banyak, iyo. Kisarannyo berapo yuk kalu ayu? Kami ni rencananyo bulan 6 ni nak keno 10 juta. Bulan 3 nak keno sesuku. Bulan 5 gek setengah suku. Oh, emas jugo, yo. Yo, melok galak aku ni percayo karena deket, yo. Nah, karena kalaupun dio lorong sebelah sano, lorong sebelah sano, dak galak melok lah aku. Kan deket ini kan, tahu rumah itu, rumah itu, itu biar aku melok mertuo ngontrak. Hari Rebo. Rabu. Rabu tadi lah. Rabu tanggal merah ya, Kamis ya. Iyo. Pokoknyo dak balek balik. Yo. Hilangnyo malam. Oh, Bang, dalu, yo. Dalu lah dio ngilang kan, nggak dalu jam 1 apo mungkin jam 2. Jemurannya masih ado? Yo, masih. Dak pacak jugo nak diembak-embak, jingok lah dewek barang di rumahnyo lagi masih. Sehari-hari gawe apo dio tu, Yuk? Katek, kalu sementara ni katek gawe, lakinyo kan PT dio tu kan bangkrut. PT Baja Baru tu kan, eh. Gawe situ lakinyo kemaren bangkrut PT tu. Jadi nganggur lah, lah berapo bulan nganggur. Kalu lorong ini ya aku dewekan, namanya belakang sano melok galo, download dio galo sano. Download dio cuma kena kayak gini. Iyo, samo bae, adek beradik. Dio itu nah, oh, lagi dio nipu download dio. Iyo, samo bae. Aji dak tahu jugo uji alasan downloadnyo ngomong. Dak tahu kato dio minggat. Apo alasan namonyo bedownload kito dak tahu kan. Dengan kito dak jujur, taunyo minggat, minggat, untuk minggat. Ini rumahnyo dewek apo? Dio dah meli rumah wong. Dah meli rumah wong baru bayar separo, separo belum dibayar. Nah, sudah tu rumahnyo digadaikenyo pulo. Per kapan dio meli rumah? Hah? Per kapan dio tinggal di sini? Baru ye. Bulan berapo? 2 bulan eh. Apo? Dak balek, dak lah lamo dak balek. Belum ado kabar, dak ado kabar. Masih berapo hari sudah. Juga kamu nak nanya ibu. Ibunyo ni sakit jugo, eh? Iyo, demam, mau minum obat. Lantak wong rame-rame tu, tanya-tanya, tanya-tanya, dio tahu jugo. Kito nyawab dak tahu, masih wong nak neken, ya. Dio caro banyak-banyak manusia, wong lain-lain ngomong. Nyumpah selapa dio, kadang kena jadi pikiran wong tuo lagi. Banyak-banyak dio keluar, kato ibu-ibu, mano ibu tahu mau. Memang anak dio jadi pikiran jugo, namonyo kan tetanggo jugo. Pikiran tu. Dokternya ini, dia mengeluarkan uang 1 miliar lebih. Orang 62 jadi korban. 62 itu semuanya? Ya, semuanya jadi korban. Nah, sistem mengadukan kalau arisan ini, nggak dibayarnya, cuman kadang dibayar 1 juta. Oh, sebulannya berapa itu? Sebulannya kadang 700, ada yang nyetor. Nah, itu 700 itu orang 20, mungkin kelipatannya mungkin 20 juta. 20 juta itu cuma dibayarnya 1 juta, 19 itu dia ambilnya. Yang pas pulang? Oh, pas nak narik, nak narik ini dak? Iya, dapat kabar belum aku narik. Kemarin dia ini kabur. Total kerugian kita berapa? 3 juta 500. 3 juta 500. Iya. Di total seluruhnya? Iya.